Allahu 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 Allah. Apakah boleh mengebiri atau mensterilkan kucing jantan yang sudah punya anak 11 ekor karena si kucing selalu ingin kawin dan karena hasratnya tidak terpenuhi, kucing tersebut kencing sedikit di dalam rumah. Saya takut rumah terkena najis. Sudah dilepas keluar rumah tapi kucingnya selalu pulang lagi sampai tidak berani pasang karpet musola. Saran saya jangan pelihara kucing. Saran saya lebih baik jangan, gitu kan. Walaupun Abu Hurairah pernah memeliharanya, gitu kan, sahabat Nabi, cuma beliau, yang lainnya tidak ada yang pelihara, tapi memang Nabi nggak tegur. Cuma hewan-hewan yang bertaring ini lebih baik nggak dipelihara, lebih baik. Gitu kan. Kalau masalah dia kembali lagi, mungkin bisa satu waktu Bapak Ibu sekalian pergi ke satu tempat yang jauh, kemudian dilepas. Nggak masalah, dia makhluk Allah, Allah akan kasih makan kok. Nggak perlu kita khawatir, ada jutaan kucing selain dia hidup. Gitu. Nggak masalah, lebih baik dikeluarkan, karena memang berbahaya kayak tadi kencingnya najis. Hewan-hewan yang bertaring itu kan yang dilarang makan semuanya najis, najisnya berat ya, najis hissi namanya, berat. Sama dengan kencing manusia dia hukumnya. Beda kalau ayam, ayam itu hewan yang boleh dimakan, kotorannya najis maknawi, artinya tidak menajiskan. Kalau dibersihin udah nggak ada masalah. Shururu, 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 dururu, shururu, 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 dururu, shururu, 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 dururu.